Chairman Sir. First of all, I would like to thank our honorable member, Mr. Debojit Tripura, for bringing this important motion in the House. This is not only timely motion, but also very, very important motion which relates to our Tiprasa's day-to-day life. We don't want to say that it is only the concern of TTADC, as well as it is the social concern in the state. Tini Jal Jeevan Mission eto khwnathok kha, omono bumung pharjak kha. And I am sure this Jal Jeevan Mission in the entire country, not only in Tripura, but also in other states, Government of India tried their level best to implement this scheme. Success stories of Jal Jeevan Mission we can get from Rajasthan, Maharashtra, down south in Telangana, kwbangma rajyo rogo Jal Jeevan Mission ni success stories bo tongo. We don't deny that fact. And this great initiative taken by the central government is really commendable. Oro chini kuno argument kwrwi. The point is, Tripura o phaiwi Jal Jeevan Mission tini boro bwchai tongo hinwi. Chwng oro representative wngmani age bo, we were into public life. We have been dealing with people's problem. Borokni problem no twi no rajniti. সেটা বিমল বাবুই বলুন, আমরা যারা ট্রেজারি বেঞ্চে আছি, আমাদের প্রতিটি সদস্যের কথাই বলুন, all of us, we are dealing with the problems of the people. Tini oro nukjakha, Jal Jeevan Mission ni poster rok kintu kaham kaham khlaino Tripura o banner rok thepajakha. Ebong Jal Jeevan Mission ni success bo Tripura o kuno kuno amchaio nugo hai. Agartala sohoro phano wngthung, Kailasaharo thang, jara thangkha borok nukha. Thangya khe bo nijeni elaka o pakogwi tongkhe to nukya. Since we keep traveling across the state, chwng nugo, Jal Jeevan Mission ni jol amswk khe phaikha, je pipe ni phatewi lamao sarakhon lamao twi thang tongo bo chwng nugo hai. Proshno wngkha, ani Dholaio, ani Gandachharao, Jampui Hills o, why this type of Jal Jeevan Mission scheme implement wngya? Mono twi se tini chini Honorable Member Debojit Tripura ni concern. I don't think this motion has been brought by him to criticize the initiative of central government or the initiative taken by the state government, but just to address the problem of the hilly people. Almost omoni main step. If I can remember correctly, Sushanta Chowdhury, public health engineering ni montri wngmani pore, not even he was a minister for 2 months in the state government. One fine morning he gave me a call saying that, "Animesh দা, আমি এডিসিতে আসতে চাই, জলের সমস্যাকে নিয়ে আমি একটা রিভিউ করতে চাই।" তো তৎক্ষণাৎ আমার মনের মধ্যে একটা প্রশ্ন আসলো এবং ওকে জিজ্ঞেস করলাম আমি যে, "ভাই, তুমি যে রিভিউ করবে এডিসিতে, কিছু দেওয়ার পরেই তো সেটাকে তুমি রিভিউ করবে। Nwng puila ma rigranai, something you have to give, then only you can review. Mungsa se rima kwrwio, nwng tam review khlainai?" তখন মন্ত্রী মহোদয় বললেন, "ঠিক আছে, যদি রিভিউ নাও হয়, এডিসির জলের সমস্যাকে নিয়ে আমরা আলোচনা চক্রের আয়োজন করব।" And আমাদের সিও সাহেব ছিলেন টিটিএডিসির পক্ষে, রাজ্য সরকারের পক্ষে সেক্রেটারি কিরণ গীতে ছিলেন, আমাদের সমস্ত অনারেবল এক্সিকিউটিভ মেম্বার্সরা সেই সভাতে উপস্থিত ছিলেন এবং কথা হলো যে ইনস্ট্যান্টলি 27 থেকে 30 কোটি টাকা টিটিএডিসির হাতে তুলে দেবে, যেখানটায় রাজ্য সরকারের যে এডিসির প্রশাসকরা ওনারা জানেন, বুঝতে পারেন কোন কোন জায়গায় পানীয় জলের ব্যবস্থা করতে হবে। এবং মন্ত্রী মহোদয় খুব অনেস্টলি সেই মিটিং এর মধ্যে স্বীকার করেছেন যে আমরা টাকা দিয়েছি, টেন্ডার করেছি, তারপরেও বহু কন্ট্রাক্টর মেশিনারি ni obhabe arong theke samung tangwi borok samungno surrender khai rikha. This was the statement, if I can remember that. Omo o problem no address bahai khe chwng khlainai, amono twi se tini chini honorable member o motion no tubu khai se. And I really thank him once again. Tabuk oro chini manoniyo sodosyo rok je boktobyo narakha, kebo hoitoba a bisingo tongya phatar nongkhorwi thangkha, but that should not be the case. Honorable member Bidyut Debbarma emon boktobyo narakha je bo kebono blame khaiya, rajyo sorkar bo blame khaiya, chwngno bo khaiya, kebo blame khaiya. But what is the solution? Solution ma tubunai. Solution omo wngna banta je tini technologically rain water no harvesting khlaimani success stories in Mizoram theke khna, not so far from us. Our neighboring state Mizoram o kuno water source kwrwi je jaga o sara bochor je watwi wamano borok underground tank khlaiwi they do water harvesting, and that is the best success story in the country. Borono chwng copy khlai mano. Another thing which comes instantly in my mind is Dombur Lake o tabuk electricity generate khlainani bagwi je dam achuk rimani, a electricity production to temon wngliya hai se. Phatar ni sokroyo gas thermal power plant theke electric generation wngwi tongo. But still, a bandh no tabukbo toni tongo. And this water, aro je twi tongmani, if we can refine it, spending few crores of rupees, and bishal bishal tank rwui, pipe rwui jodi a twi no tubukai, I can tell you that the entire Dhalai o Dombur ni twi khaniwi no kintu chwng drinking water ni problem solve khlai mano. I am not just telling the stories. Jalgaon, Maharashtra ni Jalgaon, a para ni bumung se twi ni gaon. Aroni twi no se mile ki mile hakchalo tubuwi sara Bombay sohor no twi khani mano hwnkhe, why not Dombur ni twi no chwng sara Dhalai o cater khlaiwi chini problem no chwng solve khlai mankha. Moni prostab, house o alochona manei taka dewa na, house e alochona manei criticism na, oro ekta buddhi bibechona, bichar, bimorsho, poramorsho rwlai mano chwng. If you have beautiful idea, please throw it. It can make a plan, it can bring a policy by which generation to generation chini borok twi nwngmani bebosta wngkhamu. Now I belong to Tulasikhar Khowai. Ani parani degrao bo kwthang twisa tongo, yagrao bo kwthang twisa tongo. Jodi mono thewi water refine khlai jodi twi khani ka hwnkhe, entire Tulasikhar RD block and part of Khowai RD block ni borok rokno kintu o twisani twi bai no chwng mwthangwi mano. Oro kunu ground water ni kunu dorkar se kwrwi hai. So chwng onurodh khainai je house o tini jara member borok saka, bo chintadhara kok saka. Chini khoroksa honorable member saka, chini borok rok somotol jaga tongna naiya, hapung hataiyo thangma bagwi se no problem wngkha na. Hwnkhe bo mokolo basi phaikha. Nagaland ni borok rok, borok bahai khe banchi tongkha, chini tlai se bek kuchuk. Nini Arunachal ni borok rok bahai khe banchi tongkha, Himalaya ni tola sukla bo. Aro rok bahai khe banchi lai tongkha. So, Just seeing this, chini borok bwrwi bangsa khan kai thangkha. O phano borok bwrwi bangsa khan twi ma tonglainai a kok se tabuk gai. Not what we like, what we dislike. Are tak somotol jaga nangphano se chwng manliya hai. Ha? Tabuk Tripura o borok sao, Tripura is the green pasture. Borok tabuk pahar bwkhak se naio hai se. Joto industrialist, investment makers, even government of Tripura, bongni mokol sob somoi paharo se. So pahar manei joler bebosta thakbe na, abo wngnaya. I will request our honorable members, jodi norok personal trip khlainani kuno jaga thangna muchungkhe, please go to Mahabaleshwar of Maharashtra, one of the hotspot for tourism. Aro thangwi naidi, somudro level theke 3500 feet uchugo se twini kuno problem kwrwi. Tourist rok thango, desh bidesh ni borok aro phai. Oro Tripura o Bormura hai Jampui Hills o twi kwrwi, omo sorkar chaloknai rok. I am not blaming BJP government alone. The government led by Sukumar Sengupta, the government led by Nripen Chakraborty, subsequently by Manik Sarkar and Manik Saha porjonto, je government chalok thangnai borok rokni, borokni khlaina muchungya sodichchhar obhabe ekhono Tiprasara paniyo joler songkote bhugche. Mo kok kintu chwng share ma khaio. So we have to give a proposal. Chwng o proposal rwna muchungo je ADC institution no chini to manpower bo tongo hai. Tini engineering staff ni kok sana thangkhe 15ta engineering subdivision tongo chini. Ebong chini atta engineering division tongo. Engineer rok rang kwrwini bagwi onek engineer bongthani prochur somoy o samung tangnani. Borokno jodi rang rohor mankhai, Government of India ni sathe sathe Government of Tripura ni loge loge chwng Autonomous District Council bo drinking water problem solve khainani o samungo yak barok lai mankha mung hai. Mo se chini siddhanto hai se wngnani uchit. Tabuk phaidi, oro chini manoniyo sodosyo khoroksa bo khub tini jolijak hai nana kok saka. But I would request him je chwng not only criticism, khwnanani power tongnani nango bo saka, it's a beautiful thing he uttered in the house. Ang borokno jebhabe sao, ang bo haikhe behave khlainani dorkar. আমি যদি কাউকে বলি মদ খাবে না, আমার নিজেরও খাওয়া উচিত না। Ang buino simi sanai, nini khwnanani patience narakdi. Ar nwng khone khone bwsai buino disturb khaidi to dorbar nai. So, manoniyo sodosyo kintu kok kaisa khub kaham saka je BJP IPFT haphang phaimani pore bwswk percent khlaikha? 54%. Agi 2%, borok phai 52 khaikha, 54%. Ang sao, manoniyo sodosyo soho joto sodosyo rok sao, Montri Sushanta Chowdhury phaimani dino, in front of Honorable Minister, Mister Sushanta Chowdhury ni bwskango, most of us we question je mo counting, o je percentage counting, bobono base khlai norok counting khlai. Chwng swngkha hai. Kiran Gite, please record my statement. The then Secretary for Public Health Engineering, he was telling je kuno sorok kinaro ekta pipe, highway o kuno pipe kaiwi mini deep tubewell ba deep tubewell kai rikha, aroni prai a ganani joto poribar tongmano borok count khaio je mo jotono joto somosya somadhan wngkha. Chwng aphuru proshno ma tisakha, kebo hapung boslongo tongnai tongo, kebo twisa sulunga nok khainai tongo. How they will come and collect water from the single source? Karon Jal Jeevan Mission ni je somosto scheme ni description porikhe chwng nugo je it talks of the water source facility almost at the doorstep. Nini boundary bisingo twi rinani kok saro sawaite. Nini area o abo no Gopal Bar ni golpo thang sogwi khai, adino kok banglai khai. Je sokya bai maitwk khasi torika tola hor ri toka mai munnai hini saka. Aike inno, aike mai munnai. Dek bai horni songjog mangnai. Jal Jeevan Mission prokolpo setai bole almost in your doorstep the water source or water pipe will be given, then only that house will be counted. Je bini nogo water problem solve wngkha. So ahai khlai je tini count khlaiwi 52% khlai mano, mono we cannot support. Mono review wngnani banta hai se. Ahai khlai jodi chwng sakai ba Khumulwngo kaisa deep tubewell kai di sakai di so water problem solve wng thangkha. No, it cannot be solved. Ar Khumulwng hai jaga o tamni water problem tong? Tamni wngnai jodi tong tong khai se. Twi kwthang gana bo tong hai se. Even tini jodi 60 to 80 feet boring khai khe Khumulwngo ground water se tini chwng kisai oro drinking water ni problem solve khlai mano. Ar tei kaisa oro house o guruttopurno kok saka chini nominated member probhabshali chini Bidyut Debbarma mohodoy, bo kaisa kok saka je buphang deforestation wngnani bagwi se twini problem wngo. Jotono sio je Tripura rajyo sara Bharatborsho map o thaisuk thaijang soman painai. Nwng oro forestation khaima bai je abahawa, prithibini abahawa change wng thangnai. Ahai khe jodi buka snamjak khe chwng Tiprasa tei twi ma nwng di hai. Ha? Sara Bharatborsho o Madhya Pradesh hai, Uttar Pradesh hai rajyo o buphang tongsak Tripura ni sab buphang tamphai pai phano o abahawa o omo kuno omoni probab khlainani kok. Aboni boro proman. I can tell you, manoniyo sodosyo no dristi akorshon khai ang sana muchungo. Communist Party ni jokhon sorkar oro nukha, Tiprasa rok rubber kaiwi, rubber kai rang puisa aji sinai, a jora chokranto khai Communist Party ni sorkar saka, led by Manik Sarkar, please record my statement. I was also an MLA in the state assembly at that time. Bo saka je rubber chas khaikhe poribesh dushon wng thanai, watwi waya wng thanai. আজকে আমি প্রশ্ন করছি, তদানীন্তন সরকারের কাছে এবং কর্ণধারদের কাছে আমি প্রশ্ন করছি, tini bo watwi wai tong hwnle Tripura o? Bong saman mote khe to Tripura watwi waya se wng thanani kok. So ei somosto kok tubui Tiprasa rokno twi ma nwngya lama o tlang lainani, kintu abo bo birat onnai wngnai hai se. A onnai theke chwng hakchalwi tongnani uchit. Chini house ni tini omono prostab wngthok je manoniyo jotto sodosyo rok jani jani elaka o Bimal Babu থেকে শুরু করে আমাদের ম্যাডাম স্বপ্না রানী দাস পর্যন্ত এবং আমাদের সিএম থেকে শুরু করে আমাদের শেষ নম্বরের যিনি এমডিসি মহোদয় এখানে বসে আছেন, প্রত্যেক এলাকা থেকে bobo elaka o drinking water ni problem tong likhito akare CM ni doptoro omo joma khlaina wngthok ebong seal gwnang, soi gwnang nongni prostab no Tripura sorkarni manoniyo montri, jini public health engineering ebong DWS doptorni charge o tongnaino sobbo sommoti krome bini thani a problem no solve khainani pathokjak tongnai. Bo chini prostab wng. So ang kwbang kok saliya, manoniyo chairman, nono belai belai hambai. And manoniyo MDC Debojit Tripura soho jotto chini adong rokno hambai yapharwi ani kok ang oro mwthaksinai. Thank you.